Me a ungil tutau e Mister Tellames, and happy Monday! Happy Monday. Ng kuk mo chetemed el me kebtech er a family hour. Me a le uaisei, ng ua ikel bek el rokui el family hour er kid, a uchei er a bo dongedecheduch er a retokubets el okiak el tir a ngar er a obengked er chelecha el tutau, e di donga telkib el taem, e bo dodars a rengud me a uldesued el mo er a Rubak el Dios. E doureng a sulel tia el klebokel el beluad er a beluu er a Belau el ngiluu el meskid. Dirrek el kmal mereng a sulel a Rubak el Dios er a moktek er ngii el rirellid el mo chad er a Belau. De kmal di mekesai, me kmal blechoel kired el kasebechakl e kaketkakl e kaubltikerreng. Me a le uaisei, chelecha el tutau e ng kmal tokubets a re guest er kid, le ng mlo merek a Law Enforcement Week, or me ng de ngar tiang el obengterir a retokubets el okiak me ak mo ngar er ngii a Lieutenant Jefferson Cherei, me a Detective Lieutenant Olintel, me a dirrek el Sania Olkeriil, el ngii a oureor er a Coordinator er a Juvenile Justice Program er a Ministry of Justice. Me a le uaisei, me a ungil tutak me a nguu a techall el nguu el mesang kid el a Lieutenant Cherei, el ng kid a ngar tiang e Lieutenant el kirel tia el mlo merek el Law Enforcement Week. Me a lsebechem el kuk di mo ouchais el uasei ng ua ngera a kora tiang ngera el Law Enforcement Week, e ngera uchul me a de kora mengedmokl er ngii er a beluu er a Belau. Se kmal mesaul e Senator Sengebau. E tia el ngak a ngklek a Jefferson Cherei, sei kid el bla mo ochotii, e a rank er ngak er a bla bulis a lieutenant. El chelecha el rak e ngak a ua kora director er a bla bulis a ngiltak el mo chair er tia el Law Enforcement Week el mle Police Week. Police Week. O, tia mle Police Week, e tia diak di el Belau a celebrate er ngii el week, e tia beluulechad el rokir a ousbech er tia kid el Police Week el kora ua docholt a ureram el mo er a beluu, e olengit a ngeso er a beluu, me a support er tir el kirel a urerel a rebulis. E tia mle Police Week el er a kot el mo bulis, e tia kid er a Police Week el mo until like 4 years ago or 5 years ago, e a kid el Labor me a Immigration a mle merge, e mo one el bureau er a eungel a MOJ, a Ministry er a Justice. E ua ulemdasu a se ng locha diak el sal el ungil sel di dedu Police Week el ngar er ngii a Labor me a Immigration er a chelsel me aki mle decide el se bo el Law Enforcement Week. Me ng a uchul me ng Law Enforcement Week, ng di kemam a rebulis a medengei el kmo se tiang a Police Week el bo el Law Enforcement Week e ng mo kired el melai er a rua customs me a state rangers, e tirka dirrek el law enforcers, me ng kuk ngar er ngii a ileakl el sils er a customs, me ng aki di dulii el kmo ng Law Enforcement Week, ng di tia mera er ngii a Police Week. E Lieutenant, me ng mle kirel mei a ngka kid el ta er a labor official, Noro Naruo el me join er kid, ng di ng mlo er ngii a kora bkaisebrung el chelsengul. O, diak el sel join er kid. Uaisei, Senator, diak dodengei el chelsengul a ta er a rechad, ng di ng last minute e ngii a mo diak el sebechel el mei, ng ngar er ngii a kuk other obligations el kirel attend, el lak el attend e metacherbesul mo. Mlo diak el sebechel el mei, ng di dengeltengat er tirka kid el teru el redil el obengkek. O, oi. Kmal mesaul. So, let's talk a little bit about tia el Law Enforcement Week, a dongetmokl er ngii el kora ua de recognize a ikel ureriu er a chelsel a community el ua dosebechakl er a rechad er a beluu er a Belau e protect er tir. Uaisei, tia me a moktek er ngii a blechoel uaisei kid, e ng di le kid a rechad er a beluu a telkib el diak desal ng ngar er ngii a kora kmes el uldesuir a rechad el kirel a rebulis me ng diak el sal blechoel ungil a feedback se ki mngai, ng di ki kmal melasem er a mo kuk er bab el sebecham el remuul a ureram, mo klou a ureram el mo er a beluu er a Belau me a rechad er a beluu, chad er tia el beluu er a Belau. Okay. A uchei er a kbo kuk bo er a Detective Lieutenant Tele, e bak kuk besa techall a Miss Sania Olkeriil. First a kora involvement er kau er tia kid el Law Enforcement Week, e a uriul er sei e de kora kmal mo komakai el kirel a position er kau er a Ministry of Justice. Okay. So, ngak a mle part er a committee er a law enforcement, e ketengek el part er ngii, e kmal mle semeriar me aike el rokui el kora activities el mla er ngii, I was there, you know, because I do appreciate their work. Oh, I see. Le ng diak el beot, I see. I see, that's wonderful. And then I'm very happy to hear el uase ng ngar er ngii a kau a just came on board last year. E ng ngar er ngii a, oh, this year. Oh, sorry. This year you came on board. E ng ngar er ngii a program that you're working on, and se mlo issue se ngera se kid el program el kau. Yes, el ngak a kumekerokl er sel Juvenile Justice Office er kid er Belau. I do have experience, me ak uase ak mlo ngeltengat el mei, e ng ngar er ngii tia kid el mla er ngii a opening er tia el position, and I'm very fortunate to work and revamp our juvenile justice because of the, se kede kmal ousbech er ngii er a beluu er a Belau. Ng di el time e ng ua ki di, ki mla omerk a eklel tia el obis. Ng di ngar sel final review process er ngii, me a kulengit e Senator el uase sel mekedmokl, e uchei er a bo el ki bo mo omuchel er a ureram, e ki mluut el mei e ki bo mo ungil smodii. Oh, ng di ngak a kmal excited, ak medengei el kmo el uase tia kid el Juvenile Justice Program was recently funded by the Olbiil er a Kelulau el domeng mla mo er ngii a techall el mo sebeched el ua deluut el omekerokl er tia kid el program er a Juvenile Justice. Ak dirrek el kmal dmeu a renguk el mei se kau a mla er ngii a experience er kau el oureor with juveniles er a Guam. Yes, I was a juvenile probation officer at Guam. Okay. And I decided it was time el resign, e kuk bo el mo beluak e kuk olengeseu er ngii er a ikel bla ksuub. Okay. Well, Mister Tellames, ng ngar er ngii el uasei ngkang a kmal ngeltengat el mlo sebechel el mei er a Belau el olengeseu er kid er tia el Juvenile Justice Program. So thank you for coming home. E kuk bo er tia el Miss Tell, Detective Lieutenant Dolin Tell, e bo lsebeched el kuk come back to you. Okay. Ka kuk bo ngii Detective Lieutenant Dolin Tell, e kau a kuk ouchais involvement er kau er tia kid el Law Enforcement Week, me a position el kau a kuk ngar er ngii er chelecha el taem. Me a ungil tutau e Senator Sengebau. E kmal mesulang er a techall el kuk mlo sebechemam el tedei el mer tiang e kuk ouchais er a public er tia el Law Enforcement Week er kemam. Ngak a ngklek a Dolin Tell, e mla mo 21 years, probably 5 months el kuk er a blil a bulis. El chelecha el taem ak assign el ngar er a obis er a Attorney General. E mle member er tia kid el committee el milengetmokl er tia el Law Enforcement Week. Ua ikel dilu Lieutenant Eriich el uaseng tia every year el ki moruul er ngii. Me ng bek el year el kim try el kuk change a program er a last year me a chelecha el year. E a mle ta er a ki moruul er ngii er chelecha el mle ngodech er a last year a ka medengei ikel seseb el mla er ngii er a keiukl me a desbedall, yes, me a mle meklou el basio. Me aki mle coordinate me a rechad er a Melekeok, tirke el chad er a Ngerdok, me a rechad er a PCAA, e dilu me ak mei el 750 plus el dellomel. E ng ngar er ngii a about 70 el ngii el dellomel, le ikel rodech el kall a redechel. Me aike ua blo ldechor a ki mulalem er a tkul a rael, e aike el meklou el kerrekar a ki mulalem er a ikel chelsel a ikel kmal meklou el seseb er ngii. Ng mera el mesaul, it's a wonderful idea. Me ng because tia el seseb el tir kmal a dellomel, me kom mlo, me kom lmuut el ua om replant, kom lmuut el melalem a dellomel el mo er a ikakid el basio el miltemall. Oh, I see. E, Lieutenant Eriich, because er tia el coronavirus, ng ngar er ngii a kora mle plans el kirel tia kid el Law Enforcement Week el ka chairman er ngii el ua ia blo lak el sebechel el mo er ngii because e ng a de mla er a chelsel tia kid el pandemic. Uaisei, Senator, me ng mle betok a activities er kemam el kim stop. Le ng sei kid el meirei el mle er a rokui el chad er a Belau me aika el rokui el obis, el uaseng mo diak aika kid el kora social gathering me a close aika el parks. E a one er a activity el kim mle stop er ngii er chelecha el rak er a Law Enforcement Week a sel family day er kemam. E ng blechoel one week, sel whole week el kim meruul a activity me a rua outreach programs. E kem dirrek el mlo ngong a di mle ta el outreach el mlo sebecham el kudmeklii a sel mo er a Ngeaur me a Beliliou. E ng diak el ngar, ng diak a rael er a beluu el ngar er a Beliliou me a Ngeaur el mei er a Oreor me ng aki oba service el mo er tir el ikal register a mlirir, e administer a kid el writing test for driving license. Oh, license er tir. Aike kid a di mle ta el outreach el sebecham el remuul, e kemam a ulengchong a ikel rokui el a school visits me a ngerang, mlo diak el sebechel el school a dirrek el mle lockdown. I see. E sei kid el family day me ng lockdown, e kemiu a medengei el kmo sei tia el family day er kemam a ki ousbech a donors. E le tia el program er kemam el Law Enforcement Week a diak a allocated el funds el mo er ngii. E ki blechoel ultuil er tirka el private sectors el donor er kemam, a rua udoud me a in kind el a rak e ng tia kid el pandemic el mo er ngii el COVID-19, tiang a di milosech a rokui el uldasu me a kid el activity el involve er a chelsel tia el Law Enforcement Week. Le ng blechoel aike kid el businesses el tir over the years a mle support er kemiu a dirrek el bebil er ngii a ua bla el reduce a hours er a workers er tir, me a dirrek el ngar er ngii a bebil a mle close temporarily. Tia kid a kmal mle main el reason e ng aki kora mlo meruul el olengit a ngeso el already tirka el kombalii a olengit a ngeso. Uaisei. So aki mle decide, committee el rokir, aki kmal mle chedecheduch e mo ngii a sei bechered a stop er sei kid el family day me a kuk next. Next year. E ng diak el sebeched el melemolem el uaisei el ngar er ngii a chelebuul er a beluu e kid doruul er a ua ikei kid, e aika el parks a just recently te mle open el mo er a public. Uaisei. So sei kid me ng dirrek el mle ta er aika el uasei ng diak ki modengei el kmo ki mo er ker. E le tia el police, I mean, a tia el law enforcement week a mle May 11 el mo 17. Actually, tia blechoel May 10 el mo 16. Mo May, mo 16. Okay. Yeah, sel May 10 a Sunday, Senator, se blechoel reserve el mo er a Blue Mass. Oh, a Blue Mass kom kora. E ki mo kldibel e merekong, olengit a padre me a ngka te mei me meluluuch el ua loldars er a roureor er chelechang me a remla retire, me tirke el mle kim dilak el oureor e te mo smecher e mla remiid er a delongelid. Sei a kora moktek er sel Blue Mass, ng di dirrek el tia kid el COVID-19, e kim mle decide el di olengit a aika el rokui el klechelid el ngar er a beluu er a Belau me sel bo el temem e misang el loluuch el oldars er a rebulis er a tia el beluu er a Belau me tirke el mla mad me a remla retire. Okay, kmal mesaul. Me tia kid a ua el kora klou el moktek er a law enforcement week, bo lsebeched el mesterir tirka kid el bulis me a rengar er a law enforcement, e de ua de support, e dirrek el dolterekokl er tir, e de kora meluluuch el kirir. E recognize er tirke el heroes, what, kora fallen heroes, tirke el mla merael el mla er tia kid el law enforcement. I see. Okay. E chelecha ke mla mo tela el rak el bulis? A kmal 23 years el bulis. Ak mo ker er kau e a uriul ak dirrek el mo ker a detective, Lieutenant Tell. Ke mekerang e sebechem el day in and day out el mla mo lluich me a edei el rak, e ke melemolem el bulis el dodengei el kmo el uasei ng kmal meringel el ureor e diak el sal ungil a ududir a rebulis. Kmal mesaul er a ungil ker e Senator. A kot, ak mle nguu a oath 24/7 el bulis. E kora osisiu el taem a family er ngak a kmal support er ngak er tia el ureor. Me ng telkib el klou a renguk e medengei el kmo se ng ngar er ngii a remelekakl er ngak me ng diak bo kmeterekakl er tia el techall. Tia el bulis a diak el di el ureor, it's a career, me ng It takes a lot of dedication. E a kumdasu e ngak a di mle high school, e two choice er ngak a mle either a mo er a soldau, me a lechub ak mo bulis. And then, right after finish er a Palau High School, that same year e ngak a enroll er a MOC. Oi. Tia el PCC er chelecha el taem. El mle police science a major er ngak. A kultekangel el ngar er ngii el eru el rak e kuk remenges a chisel a Hawaii Job Corps. Oi. E betok a rechad a di kmo ng free, e te mecherar a ticket er kau, e ke mo er a skuul e ududel me a. So, kuk mle decide el try er sei kid el Job Corps, e me mlo ngeltengat me ak mlo sebechek el mengai me ak mlo er a Hawaii Job Corps. E kuk bong e ng diak a police science er ngii, ng diak tia trade school, me ak di mlo el mo melai a business administration. So ak mlo merek a after 2 years e ak ngiluu a babilngek er a business. Oi. E kora decide el kmo ak bo er a Belau e ak locha bai sei, le ak mle try el oureor er a Hawaii e ng di tiang a kot el expensive el beluu. Kmal merang, kmal merang a chad el ngar er sei. Me ak di oureor el di mengkad a bills, me ak mle decide el kmo a le bai kbo er a Belau, e ng kumdasu e ng locha sebechek el contribute el mo er a beluak. And then ng ngar er ngii a free el ngikel me a free el shares, e sebeched el melai a ngar er ngii, me a blim me ng free, me ng locha that way e ng sebeched el save. Sei a uchul me ak mle er a Belau e di mle, ak kuk di mle mo oureor er a BMC, tia el Belau Medical Clinic, ak mle pharmacist er sei for 3 years. And then former deputy director er a blil a bulis el Morningstar Olkeriil. Oi. A mle er a hospital e mesekak e uase ak kora milsang claim er a one er a ikel application. Oi. Tirke soam bulis, tia right away ak, oi. So ak uase a next day, bo, a klukuk e ke walk in er a blil a bulis. So ng dimlak apply, mle apply er a before. Oi. E dimlak mengai er sel mle kot el application er a, me ak kora ulebes er ngii el tekoi, ng di dimlak er ngii er a renguk me a uldesuek a soak el sei kid el tekingel er a bulis el serve and protect. I see. Sei a uchul me ak mlo bulis. Kmal mesaul el mla share tia kid el story er kau, sei kid el ua a rengum me a commitment er kau el melemolem el bulis all these years. Ak kuk bo derengei a detective, Lieutenant Tel. Ak kuk mo uaisei, ke dirrek el 21 years, ke dirrek 21 years, 5 months. Me kau tia el kmal medengelii a exact el time. Me ke mo uaisei se ke dirrek el over a 20 el rak me ng ngera sel day in and day out, e ke melemolem el sebechem el ngar tia kid el ureor er a klbulis. E even though ng mera el betok a challenges er ngii, e dirrek el sal kmal ungil a pay er ngii el, even though ke kmal meringel a urerir. Kmal mesulang er a ungil ker e, a uchei er a bo er tiang e a le di bo kdul el meketeklii sel day er a Police Week er kemam, sel law enforcement. A International Day er a Law Enforcement a May 15. Oh, by May 15. Yeah, so ki blechoel oba er a within that week. E ki start er ngii el sei kid el lulekoi er ngii a Lieutenant Erichel el uase ki start er ngii er a Sunday el blumas, e end er ngii sel Saturday el family. So a date a sebechel el change, ng di ng kmal di ngar er a chelsel sei kid el 15 er a May. So ke mluut a May 15 a law enforcement. Police and, I mean, yeah, Law Enforcement Appreciation Day. Yeah. Okay. Yeah. Appreciation Day. Thank you. Me ko blechoel oba er a sei kid el week ngii di el bo el tia kid el May 15, bo el sebechel el web er a chelsel. Uaisei, uaisei. E le kede kuk move el mo er sel ta er a kerim el uase ak mekerang e ng diak el kid el rokui el chad el mekiis e sebeched el mo bulis. Uaisei. Ng kirel ngar er ngii er a rengum el uase ke mo ngii tia el to serve and protect a chad er a beluu a diak el klekool el tekoi. Ng ngar er ngii er a rengum e mo meruul er ngii, ng diak el sebechel, diak er a rengum er a tekoi el mo meruul er ngii, either ke metemall, me a lechub e te chad el momdasu a protect er tir a metemall. Ng sel klemerang er kau el chad el mo meruul a ureor me a commitment er kau, e ungil a rengum el uase at the end of the day, te mla er ngii a tela el chad er a Belau el help er tir. E sei kid a kot el soak el feeling el rullii el mo er a rechad er a beluu. E kuk tung er ngak e ng soak er a tekoi er a klad. So, Ng diak bo kusaod er a kemanget el story er ngak er a bo kuruul el mo bulis el ua lieutenant er ngii, ak di mo kedebengii el uase ak mlo bulis er se er a 1988, er a December 21. Okay. Sei kid a kangelu sel cheledaol. Uaisei. December 21 er a 1988, e ngak a ta er a bulis el mer chelechang e mla ngar er a blil a bulis, e mo er a obis er a FIU, mo investigator er a FIU, mo er a obis er a SP, e chelechang ak ngar er a obis er a Attorney General. Chelechang kuk ua om assigned el mo er a obis er a Attorney General. Uaisei. Sei kid a om ngar er ngii er chelechang. E kmal kekerei a udoud me a lsekum kom kora mo sebechemiu el milot kemam er a kmo ngerang, e kom kuk kora ongesekl aika el ududam el tibel mo er bab a. Diak di er kemam el bulis, a kid a rokui el chad er Belau e ng kuk mo ater a tekoi er a lifestyle er kid er Belau me aika el siukang er kid me a rokui el tekoi. Diak a kmal mera el tekoi a omolekoi, kmal kired el ngar er a uldesued el mo mengetmokl er kemiu a rebulis, especially el oureor el mengetmokl er kid el protect er kid a rechad er a beluu er Belau. Me ak kora meskau a tekoi e Miss Olkeriil, tirka ko a mla talk about their background, e kau tia el uluuchais el uase ke mla er a Guam and worked in probation with juveniles. Me kora little bit background er a uaisei, kau ke tilobed er a skuul er ker e. Ak tilobed er a skuul er a Central Washington University with a bachelor's degree er a law and justice. Oh, law and justice. And then mla er a Guam and I got my master's in public admin. Okay. While I was working at juvenile justice, yeah. Me ng sebechem el ousbech er a kora mle bebil er a program that you did se er a omngar er a Guam? From time to time, we did outreach, a lot of outreach, because we did try to use the preventive measures to get out there, mo er aika el schools, target high school and elementary school, junior high, during presentations el kirel a kuk llach er sel beluu me a, you know, effects er ngii. Not only will it affect the person, me a telungalek er ngii, me a, you know, just to give them the idea. Me ng part of that too, a dirrek el we did home visits, el, you know, el check er a rengalek, el, you know, monitor er tir. Okay. Tia diak di el Tirke el mla through a system, tirke kid a Right. monitor. Uaisei, tir a mla through a system, me aki monitor er tir, tirke el kuk tirka el through a system, el, so we're trying to do the restorative approach, el, uaisei, preventive method, e aki kuk go around the schools, el olengeseu el, you know, do outreach. E ke plan to implement a kmeed el ua osisiu el measures el kuk bla. What's your official title? Juvenile System Youth Development Specialist. Okay. Yes. Me ng ke kora plan el mo implement a kmeed el osisiu el teletael er a ureor er tia el. Right. O, el omngar er a Belau. Uaisei, aki melasem el meruul se kid el kuk restorative approach. Te er a lengosuki a ngalek me ngike el uchei er a go through the court system. So, el lsekum a ngalek a tomellii a llach, e sebecham el ngosuki, me ng diak el go through tia el kuk kmal lengthy process of the court system, e aki ngosuir a ngalek. Sel kuk bo go through the court system, e kuk di mo er a probation officer, e ng refer er tir el mer kemam. Because what we're trying to do, a diak ki di ngalek el otungii er a kora program, counseling, and just let them be, yeah. Yes. Ki try el dirrek el with our experience, e ki counsel er a ngalek, meet them from, you know, day-to-day basis, time to time, meet them, home visits, e dirrek el slowly reintegrate them back into society. Me sel bong e ng, you know, ng kuk sel change er sel mindset er ngii e choose to have a better, brighter future instead of life of crime. Uaisei. Uaisei. Me a kmal nguu el orrenges er kau sel omengedecheduch e kmal oumera el uase tia kid a kmal dousbech er ngii e mo sebeched el olengeseu er tirka el ngelekel Belau, especially chelechang el dodengei el kmo ua ng diak a skoki er chelechang, ng di in the future, sel kuk lmuut el mo merael a skoki, e betok a rengalek er a Belau el, you know, of course they're young, they make mistakes. Ng di mo meringel er tir a mo tuobed er a ikrel Belau el mo diak el sebechir el travel el mo er a, let's say, Merikel to further their education me ng. Tia kid el restorative approach that you're talking about, a kmal sebechem el mo dmak el oureor el obengkel a court er a kora defer the sentencing. thing, deferred plea, e mo sebechem el help er a, I see. Betok aike kid, ng soam me dirrek el mo establish a working relationship with, of course, MOE, other affiliated agencies, me ng sebecham el kuk tia kid er a ngar me te melai e ki bo. You know, we walk, ki mo er aika el schools me a, you know, and I'm a youth rep el dirrek el er a Ikelau. So, since ng diak a school, e a part er a planning, a soam el, you know, I wanna get in touch with all the other youth reps and see what we can do. You know, if for the meantime, el blo lak a school, el a summer, and there's a lot of things that we can come up with el olengeseu er a youth er kid. Okay, oh, fantastic. Me a le kora ungil a taem er ngii le kid a president Remengesau el uase ng mo sebeched el kuk di el sel a beluu er a Belau a dekua telkib el open up, e doruul a activities er kid. So, I'm gonna ask this question el bo kuk ask er ngii er a lieutenant me a detective lieutenant el dirrek el uasei. Sel mo oureor, tia kid el eim el rak el mo oureor el mla Guam. Sel omes er tirka el mo oureor el obengterir tirka el your clients. Sebechem el describe el uasei, ng ua ngerang a delengcheklir, e sel kuk osengem er ngii e ngera a sebeched el remuul as parents el olengeseu er a rengeleked, me ng diak bo el Ng uaisei le ng kede omes er a blekeradel a ngalek and it always starts from home. It was sad, you know, at times when we did home visits, a rengalek el, you know, you can really see the structure and how they live and where the problem is coming from. You know, because sometimes it's abandonment issue er a parents, e. A rengalek a di la oitii a ngalek er a blai. Uaisei, it's a grandparents el obengterir, di te grandparents, uaisei, e betok a rengalek me te kuk kora, you know, me a dirrek el kid el mle low income housing was a problem. So, the life of crime was much easier for them to get the things that they needed. Dirrek el peer pressure from friends, you know, kom a attack le, and you influence each other, you know. So, aike kid a kora ki mulemes el melekoi a problem er sei. Me ng sebeched el kmo el uase a rengalek el mukeroul er a chelsel a delengchokl el diak el sal ua el mesisiich sel relationship el obengkel a chedam me a chedil a klou a techellir el mo soiseb el mo er aika kid el delinquent. Uaisei, because they don't know where to get their, you know, ng diak a chad, a klou el chad el ngar sel lomekrar a ngalek, te di sechelirir me te omes aike el kuk loruul e kora mo meruul el omdasu e se ng melemalt. Or the only thing, or that's the only way they know, e. Me ng sei kid el kuk bo lsebeched el kuk kaingeseu, le kid a kmal, in a way, kede di kauchad. Me a kuk mesa ngalek el uaisei, kede mengedecheduch er tir el lomekrar er tir el mo er a ungil tekoi. Me a le mesaul, so, sei kid el ua el family connection, me a klou a belkul tia kid e sebeched el omekerreu er a rengeleked e dongetmokl er tir er a chelsel a telungalek er kid me a kora meskau a techall er chelechang e Lieutenant Teriim bo mo ouchais el uase kuk aika el loia me a derengel er a ke ngera kora osengem el kirel sei kid el role er a parents, me a lechub e ng ngerechelir a parents er a okerulel a ngalek el mensechel a ngalek el mo ua el mesisiich el diak el mechetakl el soiseb er a aike el kora mekngit el omeruul ngii a tomellii a llach. Me a le mesaul e Senator, answer er ngak a soal mo kmeed el ua answer er ngii le ng mera el di aika el ngalek a mokdubech er a blai, e merekong e inherit a rokui el tekoi er a blai, e kmal mei er a rael. Ng di sel sekum kede di mekiis er a tutau el kudmeklii e de mera el mo oureor e merael, e diak mo mengedecheduch er a rengelekem, me sei kid e tir a mo osiik a attention. E sel bo losiik a attention, e te metik er ngii er a rael. Uaisei. E ng dirrek el sebechel el ika tia kid el molekoi er ngii el uasei, tirke el needy family. Ng di ngak a diak sal oumerang el kmo sei ng tirke el needy family el di ta el sei kid. Ng ngar er ngii a kmal ungil beserir, ng di ng sei kid el lack of communications er a chelsel a delengchokl. Ua lak a temel a chedam me a chedil dengchokl el obengkel a ngalek e mengedecheduch er ngii er a breakfast, lunch or dinner. Me er a ngalek me ng di ngii, e ng ngar er ngii a kid a ngar er a mo di domestic helpers. Me ngke kid el domestic helper a ua el full time el parent, el mo el until a ngalek a mo er a skuul, e sel lorael el mo er a skuul, e ng kuk ngelekel a sensei. Sel bo lengelkel a sensei, e ng ua lak a communication between er a parent me ngke, a ka kid el ngalek me a DH el mo er a. Ng ngar er ngii a kora ngellak el senator el rirengesii me a klou el chad el uasei a uchul me a rengalek a kmal diak el bo losebechir el mereched el mo medengei a tekoi a ngka a chad a mechelii, e merekong nguu a Tulakerbou el metutur. E kora ng mo temecheliuai me ng oubabii buta, ng diak el, sei kid a kora telkib el oumera er ngii. E ak kmo sei a uchul me a rengalek a mo diak a kora ngar er ngii a ungil osisechakl el mo er ngii, e le ng tia kid el mekerreu el obengkel a domestic helper, e a parents a diak el, diak el sal involve. O, sei kid a kuk kisang el side me ng sel dedu needy family e ng diak el sal di sei kid alone, ng ngar er ngii a ungil beserir, ng di ng diak a temir a rengelekir. Okay. Sel lieutenant me a sel ua el kora klou a ultutelel el uasei a re parents a mera el kired el ngar er ngii a temed el mengedecheduch er a rengeleked e uai a do involve, do mekerreu er tir, me bo lodengei el kmo el uasei ng what's right and wrong. Kirel ngar er ngii sei kid el communication. Ng kuk kora soam el detective, lieutenant Tel. Kuk di observation er kemiu er aika el mla mo 20 el rak el mo oureor, ng di kmal betok a issues el sebeched el cover. Di ng because ng kora mle start er sei kid el juvenile justice program e ak dirrek el kmal oumerang el uasei ng kired el take care our youth, e ak kora mle soak el uasei. Oisei. Aike el rokui el tekoi e Senator a kmal di omuchel er a delengchekled er a blai. Diak a ngodech el ungil osisechakl el mo ua a dongu er a chedam me a chedil full time. E ak di mo dochel aika el lolekoi tirka el teru el mla mo merek el uasei, chelecha el taem a rengalek a di mekiis e di chelebangel a dengua er ngii. Oisei. Di ngar er a YouTube, e ngar er a Facebook, e me chelecha el beluulechad e a rengalek er a Belau a mla mo mei el mederir a mask e meruul a rua store er a ua Bangladesh me le aika a diak losisechakl a rechad er a Belau. Te omes er a, me ng ua blai el mengai sel delongelel a parent me a ngalek, e kuk mla bak a delongelel a technology me a ngalek. Me ng klou el temel ngka el ngalek a di chelebangel a dengua er ngii, e dirrek el dikea loketekoi er a Belau. Kmal mera. A do olekoi er a ngalek e dolobult el kmo se ua, ngera, you know, ng tekoi er a Merikel a lolekoi er kid. Me a di ngii mo obengterir a grandparents, e ng di telkib e te omekedong. Me ng ngii tir a ngelekiu e tir a di mo loketekoi er a Merikel. Ngera ki se suub er tiang. Me ng kid a kired el as a parent e kede, ng dimlak a kmo el se a bo de parent e ng beot el ureor. Tia kot el meringel el ureor. Di sumbetik a rengum er a rengelekem, e mstart er tir a bla lolisechakl er tir. E a ltuobed el mo er a rael, e no matter what el ngar er ngii a ua ika kid el bek el bedengel aikang, di lungil a ulekurulel a ngalek, e lungil a osisechakl el mo er ngii, e di overcome aika kid el rokui el dosaod er chelechang. I see. Yeah. Thank you so much. Sei kid el uasei ng mera el kired el kerekikl er a rengeleked e blechoel el kora mengedecheduch er tir el kirel a teletelel a klechad. Ka le di kluut el mo er sel law enforcement week, ngak sel ak milsekemiu el ngar er a tkul a rael. I'm sure ng betok a rechad el mekall e mesekemiu el ngar er a tkul a rael er a medal a di derang matel me ng. Ka mo ouchais el sei ng ngera mla er ngii, ngera uchul me kom mla er sei Detective Lieutenant. El a tel law enforcement week a full er sei kid el week er a 15, e me a ungil taem. Le toward the end of the month el May, e ng ngar er ngii a graduation er a school, me a rengalek er a elementary, me a rengalek er a high school. Me aike kora di reminder el mo er tir el uasei ng diak mo molim a rrom e mo mekall, bo mkerekikl e mo mekall. E, you know, aki di try el send a message el mo er tir er a before el bo ldubech er tel tekoi. Me aki ngar er sel prevention mode. Aki uchul aki dechor sei kid el tkul a rael a di ngar er sei kid el prevention mode e di omeklatk er tir el uasei aika kid me aika kid a diak el ungil omoruul. Le ng kora ngar er ngii a, mle ngar er ngii ikel flyers er a ngar er a mall el uasei, beer plus driving a equals and death. E kora dirkak question me er chelechang me a ltang el kora mle mesisiich el message el mo er a rechad el mlo otirir a ki mo ousbech. Di sei kid, aki ngar er sei kid el prevention mode el olecholt er a rechad el uasei a rua domestic violence, lak moruul. A kumdasu e ng diak a sechal el bla debsa a chetengakl el mengelebed er a redil. Me aika kid el omelim a rrom er a remekekerei el ngalek, me a omelam a cheldekool, me a usbechelel a mekngit el kar, e kid a kim kora di ngar er sei kid el tkul a rael e di ouchais er a rechad er a beluu el uasei mo sukemam el ouchais er a rengeleked el uasei aika kid a diak el kired el meruul. Thank you so much. E le de mo er sel, e kmal soak el ker el uasei, tia kid el Law Enforcement Appreciation Day el May 15, me sei kid el week el mo oureor. Ngerang a somiu a bo lodengei a community el kirel a ureriu, e Lieutenant Ri. E mekera sebeched el as community members te olengeseu er kemiu er aika el ureriu er a blil a bulis. Kmal mesaul er a ungil ker e Senator Sengebau Senior. A kot el somam el meruul er ngii a build a relationship er kemam me a community. Ng telkib el kora meringel er chelecha el taem, ng diak a sel trust er a public me a community me a bulis. Aki try el build er sei kid, aki kmal blak a rengmam el oureor el osiik a rolel el kmo ng mekerang a beluu a mo sebechir el medengei el kmo sei kemam a meruul er a ureram. Ng diak el kuk ki di mekngit el rokui. Aika el klechad, kede ngar er ngii a torch er a chelsel kede mo dmor, ng diak a chimo el chad el di perfect. Me aika kid el torch, aki osiik a rolel e uasei ng mekera kim chengelakl er sei, e kim reach out el mo er a beluu, e kim gain er a public trust. Sei kid a somam el meruul er ngii. E sel kim achieve er sei kid, e ngii a mo open a beluu, a community el sorir el help. E sei kid a ki mo osiik er ngii le ng aki lak a information. E sel sekum ng diak lungil a information e ng meringel er kemam a kudmeklou er chelechang. Me ng sei kid a ki mo kora olengit er ngii er a rechad er a beluu, e aika kid el lulekoi a detective, Lieutenant Tell el uasei ki uldars a sign, aike el simple reminders. Aika kid a kmal somam el rechad er a beluu bo lodengei el kmo sei we care. Ng diak ki di mdechor el oldars aike el sign, aki kmal omekerreu er tia el beluu. Kede kmal mekesai el chad, me sel sekum ng aika kid el drunk driving, me a lechub e ng drugs. Aike me tia el family violence. Ak kmal ungil a renguk sel family violence, me kmal mesisiich a llechul e a kerrekeriil a kmal diak el tolerate a. Aike, so, ng di aike kid a ko a soak el kmung e Senator e a Detective Tell a locha sebechel kora telkib el douchel. Ka bo me a, especially aike kid el kora ureor el sebeched el community members, ngera sebecham a remuul. Ki report, ngera sel kora kmal el sebeched el members er tia el community sebecham a rullii el olengeseu er kemiu er a ureor er a klebulis. Ng ua ikel dilu Lieutenant Riel el uasei ng soam el build er a relationship er kemam a le 75% er a information el nguu a blil a bulis a nguu er a rechad er a community. E osisiu el taem e a ngar er ngii a cases el kede mo orrenges er sel kmal mla mo way beyond er a temel incident, and then kede mo find out el kmo se te diak el ketengel. Me a di kuk di ongtik el mo er a rechad er a beluu a sel lak omedakt a report. E ngar er ngii a sel obis er a kid el NEA a lak cheleuid e ngar er ngii a Crime Stopper el ngar er ngii. El sebechemiu el call, el report a ngii di el ngerang. E a omreport e ko sebechir a klengar er ngike el kmo ng techall ngar er a bita er kau. E lak lechitimiu. Lak omedakt er a rebulis. Mo walk in, e mo call er a 911, e ng ngar er ngii a remerreder er a ngka kid a Lieutenant Riel el ngar er ngii a betok el lieutenant er a blil a bulis. Me a sebechem el chetim el kora blil a bulis e mesa er a kmo ngerang, ngklel, stoang, hospital, ngker, e mo mengedecheduch er ngii. El uasei aki olengit a ngeso er a rechad er a beluu. Me bo lsebechemam el uasei mekera ki mo olengeseu er kemiu. E sel di mluk e lak mreport e ng a rebulis a di oureor el base er a ikel report el tekoi el mei er a blil a bulis. Kmal mesaul er tia el bla mdelei me ng le ki blechoel el mera el mengedecheduch, a Mister Tellames a ki mdak el ngar in our joint efforts el obengkel a dirrek el Judge Rudimch er a Court of Common Pleas el kirel a tekoi er a terbengel aika kid el domestic me a family violence. E a de blechoel el uasei please em report. Lak mobas el tekoi el uasei, le kom tonari e meskak ngak me a chairman el mla mo kakoad e kaiuediu. E please e mko el mdu el uasei a ngka el Uduch me a chairman a kora tirka kid el kautoketok e kakoad e please ka be me mesa tia el delengchokl er a rengalek a dilmangel. Lak mdu el uasei a cheliak, e reng kuk kora problem er tir me ng diak dolsoad el mesoad a tekingir a rublil. Lak mo oba sei kid el tekoi e bai bo lsebeched a report er sel desa a chad el ngii a mtemellang or in the middle of a situation el ngar er ngii a violence er ngii, e. Me a dang kora soak el mo er sel challenges. E tia me a lemo er a Lieutenant Ri. Kuk kmal telang a rebulis e kemiu kom short, ai, e mkora ouchais el uasei, sei kid el, tia kid el Law Enforcement Appreciation Week, e ng kom mlo melechesuar el uasei me tia el tekoi er a coronavirus. Kom mlo melechesuar a kora shortage er a police officers. Kom kmal mesaul er a ungil ker e Senator, e se er a 23 years ago er a bo kbulis, me lmuut er chelechang e kemam tia er a kim short. Ng kmal dirkak a ta el ki bo betok. Maybe ng aika betok el bureau me kom a rechad a omdasu el uasei ng kmal betok a rebulis. Di kemam a split el mo er aika el bureau me aika el divisions. A patrol a lak cheleuid e ng aika di ngar er a 100. E obi er a chelsel me a substation me a lengar er a Oreor me a traffic unit. Sei a patrol, e kmal ngesonges e diak kudengei el kmo se ng ngera uchul me ng kmal meringel er kemam a mo er ngii a sebecham el hire. Oh, yeah. Meringel er kemiu a recruit er a remo bulis. Ng diak el sal attractive a salary. Oi. Sei kid a one me a uchul me ng diak el sorir el mei. Tia el klebulis a dirrek el kmal meringel el ureor, stressful el ureor. Me a lsekum ke mei el bai di nguu a secherem e kmal kekerei a mosuk er ngii, a kumdasu e sei kid a uchul me ng ki kmal olengit el kmo se kemiu a rechad er a Congress e kelel kuk a sebechiu el mesa tia el ureor er a klebulis, le ng kmal betok a ureor er a chelsel e ng di kmal ngar er eou a ududel. Dirrek el sei kid el mulekoi er ngii tia el COVID-19, tiang a dirrek el ua el blo lengesonges a rebulis me te mo melai er tirke el off el bulis el mo mengkar aika el blal detain er tirka el Tirke el mla er a quarantine. Mla er a quarantine er ngii sel aika el hotel. Aki melai er a re off el bulis me a ngerang, e di osisiu el taem kemam a diak a kmal ngesonges a ududam er a kirel a tekoi er a overtime. Me ng aike el bebil er a taem e kede mo kmes a rebulis el. Me sei kemam a day off er kemam me ng diak ki me kong me a ngerang. Sei kid a kumdasu e ng challenge er kemam a rebulis el chelebangel er ngii el kirel a ua ike kid el ureor el extra hours, e ng diak a enough el udoud el. E ak mera el mesaul er tia el point er kang, ak mera el dimlak omdasu er tia el sel tilobed a di mlo er a health, me ng mlo er a overtime er a nurse me a health workers, ng di kemiu se er a lemei tirka el mle quarantine el 10 el mla er a Taiwan el mei, e kom dirrek el mle provide a security el 24/7, ng uaisei? Uaisei. Uaisei, dirrek el mle ngar er ngii a kuk ua usbechiu er a ike kid el ureor. Sulang, did you wanna add on el mo er a kuk shortage er a me a recruitment er a rebulis? Detective Lieutenant Tell. Ua ike el lulekoi a Lieutenant Ri el uase meringel a recruit er a rebulis e. Di ng ngar er ngii a rolel e ng sebeched el recruit er a rechad el mo er a blil a bulis. A kot er ngii a kede di mo bleketakl a udoud. A ududel a chad a bo lungil, e a chad a soal me oureor. Te betok el ngalek er a PCC el mla mo intern er a obis er kemam, e sorir el bulis. Ng di te kmo el uase olbo e ng kmal kekerei a udoud. E mekera kulengeseu er a rechad er a blik er aika el mechesang e kim harau a bills. Me ng sei kid el udoud a number one. E a number two a kmal, kemam el bulis a kirem el rullii tia el ureor el mo attractive el mo er a rechad er a beluu. Amen, amen. Mekerang a ki bo moruul a ikel kiram el meruul, di aki di mo uniform e ki mo ngar er a mlai e ki, ngerang a ikel kuk sebecham el meruul me a rechad er a beluu mo appreciate er kemam, e tirka kid el ngar er a PCC mo semeriar el me oureor el obengkemam. Aika kid me ng bebil er a challenges el kim chelebangel er ngii e di bai kek di lung, diak el kid el rokui el di mekiis el uasei ng soad el mo bulis. Mera el kirel ngar er ngii a commitment er kau el mo er tia el ureor. E kirem el sel odul a se to protect and serve, a kirem el kmal rullii el uasei ng. Le lsekum ng diak sei, a kuk ngodech a field er kau me a career er kau. Uaisei, ngak a kmal oumera aika el tekoi el bla mdung, e kmal diak, oumerang el uasei, aike el rokui el tekoi el bla mdung a kmal uaisei, dirrek with the teachers, te mera el sorir el olsisechakl, ng di because of that salary te bai mo er aika el kuk bebil er a agencies, el diak el, sei a diak el kot el passion er tir, but because of the, tia el udoud me ng kom kmal mesulang el mla share sei kid. E chelechang a dekora mo er a shout out, le dekora mermang er a end, me ng ak blo el uasei shout out tirke el kora who have helped you along the way with the line of work that you're doing, me a dirrek el kuk kora di personal success er kemiu. A kuk er kau. Ng diak, ngak a kmal di soak el di oureng a sulel a delak me a demak. Yeah. Lucy Sugiyama me a Carson Olkeriil. They've been there since day one. And I'm here today because of their hard work and, you know, support. Oh, oi. And a ldu ng mla skuul er a Seattle, right? Your dad was there? They had to go through sacrifices to make sure, you know, sebechek el kuk, you know, get educated, e ngar tia er chelechang el sebechek el ngeseu er a ngeleked. Okay. And are you doing what you always wanted to do? Yes. Oh, yeah. You know, I can relate. I mean, I was there at one point in my life. El sebechek el uasei I was a juvenile at one point. Oh. Me ng, and I decided, I made a decision el uasei, you know, turn my life around. So, and I'm glad I did because, based on my experience, el ngar tiang e mera el urerek el just not based on books and, you know, what I learned in school, but based on experience, and I relate, and I'm passionate about it, so I know I can change a life. Wow. That's just so inspirational. Me kau, you're speaking from experience, le ke mle went through the same road. Yes, I did. Oh, oi. El kuk di mle ngak el soak. Oi. Le kede di a rengum me ng mle soak el, you know, omes er a sechelik e mo meruul. Me a dua ngak a chad er a blik e ng di kmillasem a tekoi. I see. You know, but di mle ngak el decide el kuk turn a life er ngak for the better. E le kau tia el have your master's degree and you're here with the Juvenile Justice Program. I look forward to many good things coming out of your office. Yes. Kmal mesaul. E kede bo er kau, Kong. Your shout outs and are you, halatii, kau ke meruul er sel ureor el kau a kot el soam el se er a om younger days er kau el uasei, tia kid a soak el mo er ngii? Uaisei. Di ua lieutenant er ngii e ng dirrek el di mle two choice er ngak, either ak mo soldau or ak mo bulis. And then e ngak tia el mlo bulis, e a kot el kmal soak el oureng a sulel a Rubak el Dios. Amen. El bek el sils e ak mekiis er a tutau el me oureor e ongerung a oureng a sulel a delak. E kot el klou el ngelekel a delak e di ua kot el kekerei. I see. Me ak kmal oureng a sulel el mera el di support er ngak me a demak er a Ngiraked er a Irrai, a Robert Ngirbelkul, er a bek el sils er tir el bebil er a taem e ng diak bo kdum er a blil el mo tutau e medengei el uasei a bong e te ngar er ngii. Ng dirkak a ta el kdu el uasei ak mo oureor el kot el ua rengak, ng dirkak a ta el kulengit a ngeso el mo er a urerek er a klbulis el kot el ua rengak. Ak kmal oureng a sulir me a re siblings er ngak el dirrek el kmal support er ngak. Me a re colleagues er ngak, a lak a re colleagues er ngak el dirrek el support er ngak, e ng diak el sebecham el dmak el oureor er a bek el sils. Oh, so shout out to me a Dirrengerkiu, kora Ngirbelkul, and mera el, at the end of the day, mera el di remurt er a family. Me lak kuk meskau a tia el lieutenant er a shout out er kau. Sel klou a belkul el uasei kau ke meruul sel something that you wanted to do er sel om kekerei el ngalek. Alek bak answer tia el aikid e Senator, Yes, ng big yes, ak meruul er a soal ureor. Ng dimlak expect el uase me nguu tia kid el deruchall er chelecha el taem, ak kuk di mle soak el mo bulis. And then ngak tia el ngeltengat me a kuk ileakl el obis er ngak el OTCP. Yes. Tia Office of Training and Community Project. E ngak a ngar er a tia el obis a ngerchelel el osiik a kora training me a ngar el mei er a blil a bulis. E chelecha el taem e ng ngar er ngii a working group el ngar er ngii tia Australian Federal Police a fund er ngii. E PPTAC, tia PPTAC, Pacific Police Training Advisory Group. Ng dimlak expect el kmo I would come this far, tia el career er ngak er a bulis, e ng di kmal a kil, 4 years ago e ngak a mlo nguu tia el obis. El former director, Julio Ometei Ringang, a mle decide el kmo ngak a mo run er tia el obis, e ak mlo succeed er a Lieutenant Brenda Santos. Le ng sei kid el tia el program a under er a Bureau of Public Safety. E ngii a mle merge a Fish and Wildlife me a Maritime Surveillance mo one bureau me ng kora mle transition el mo e ngak a take over tia el obis. Ng kmal ungil a renguk el dirrek el kirel a director er a blil a bulis, e a mle director el ulemerang er ngak, e kmo ng sebechek el mo kudmeklii tia el ureor, e dirrek el ngka el director er chelechang el Aloysius Alonso me ng dirrek el kmal ngar er a ullek e melekakl er ngak er tia kid el obis me ng diak el sebechek el stop a training el mei er a blil a bulis. And then there's family. A family, a lsekum ng diak el support er kau el 100%, and then ng diak el sebechem el succeed er a omoruul er ngii. So, ak kmal happy er a family er ngak, me a siblings er ngak, me a uncle, me a auntie, tirke kid a melekakl er ngak er a bek el sils, e support er ngak er tia el urerel, tia el klebulis er ngak. Kmal mesaul e me de mo kauklatk el uasei chelechang ng mera el Monday me ng mera el kired el kaubltikerreng, e diak di el Monday, bek el sils, e the love your family, and at the end of the day, ng mera el family keeps you going, me ng de mera el oureng a soal el kom mla mengedecheduch el kirel a family er kemiu. Me chelechang e tia kid el kora mera el di medechel el kung e eim el bong, me meskemiu a techall el closing statement. Me kom sebechir el mo mesum, or just something you wish to share this morning, close. Ng di soak el di kmo se a merek se kid el ua el klel a Juvenile Justice Office, me ak di olengit er a Senator el uase sel uchei er a ki bo mo muchel er a ureor e ki mluut el mei e ki bo mo ungil smodii a ureram el mo er a buai. Ai, kmal dmeu a renguk el omei me e bo de, I'm so excited, le ng ak mla mengedecheduch e Mister Talames el obengkel a Miss Sonia Olkeriil, le ng ngar er ngii a deferred plea me a lechub e ng deferred sentencing el loruul er ngii a court. Me sel lsekum ng ngar er ngii a juvenile el mo medal a court, ng ngar er ngii a conditions el llach, e a lsekum ngike el juvenile a first time offender, er a diak el sal serious el charges. First time offender a lsekum ng successfully kudmokl a ikel conditions el impose a court, e ng sebechir el ua el seldii sei kid el case, le ng mlo ungil ureor el okiu a. So hopefully mo tia kid el mla mo er ngii tia el juvenile justice program, ak kmal excited el mo sebeched el omes a urerel me a redechel tia kid el obis el mo olengeseu er a rengelekel a beluu er a Belau el ngar er a ua ikei kid el situation. E ngka kid el kmal mengedecheduch el kirel a prevention me ng, yes, kmal look forward to that. E kau a closing er kau e bo el final e bo el Lieutenant Ri. Ak kmal di soak el remind er a rechad er a beluu el uase a medakt el report el mei er a bulis a klou me a kekerei el report a sebechel el ngosuir a kmo ng techang, e 488-5000, me a lechub e ng 488-1422, me a lechub e ng sel di three numbers, 911. E a sebechel el report er a Kmal bla flat a mlim e lak a donguu er kau, mo mekedong. Tang el a diak el sebechemam el nguu sei, ng di kismik rolel e ng ngosuir a chad el ousbech a ngeso. E kom kmal mesulang. Ai, kmal mesaul e Detective Lieutenant Tel. A de bo er a final, closing kung obengkel a Lieutenant Eri. Mesulang e kmal chetik el mo last el ng te mo kmo ng katsit. E ng kmal mesaul e Senator el mlo sebechem el lotkemam me ke mle invite er kemam el me, e kora di mo smodii tia el mle, mlo merek el sandei er kemam er a Law Enforcement Week. E mesulang e ongtimam el mo er a beluu a sei kid el bla ledelii a Detective Lieutenant Tel, aike kid el three el number, aike three el number er a patrol. Ngar er a patrol division, ng diak el number er a HE, me a diak el number er a OTCP, aike number er a patrol. Mla ko bekikl me a lechub e meruul, ko medakt, e aki ngar sei el oureor el kiriu. Me mo mekedong aike kid el number a lsekum ng ngar er ngii a kora metacherbesul er a uldesuiu, me a lechub e ng ngar er ngii a neighbor el kora kuk oldechelakl er a kmo ng delal, ng bechil, ng keskelel, e mo mekedong. E ng dirrek el sebecham el nguu a report e diak ki mo llach er a ngklem. Me ng diak kobekikl, e ng diak ki mo olecholt er a ngklem. E aike kid a soak el mengelechel el mo er a rechad er a beluu, me sei a hesitate el call, and then ng sebechel remiid a klengar er a ta er a chad. So don't be that reason e a chad a mad e bai mcall er a blil a bulis. E kom kmal mesulang el rokui er a temiu, me kau e Senator Sengebau me a Salvador Tellames. Te kmal mesaul tirka el bulis, a Lieutenant Eri, me a Detective Lieutenant Tel, me a Juvenile Justice Specialist Olkeriil. E ak kmal oureng a suliu el mlo sebechiu el mei me a, e a de mera el, me aki kmal take you for granted el mo mechiual el klebesei, e diak dobekikl, e el uasei a de mekesakl el ngar er ngii a rechad el ngar sel, el di mekar 24/7, el olengeseu, el protect e serve, ng di ta sel kot el klou el ngercheliu el mesebechakl er kemam, mengkar er kemam, me chelecha el blo el merek tia el Law Enforcement Appreciation Day er a May 15, me tia el week, e bo lsebeched el mo melechesuar a urerir a tirka el ngar er a law enforcement, particularly tirke el ngar er a Bureau of Public Safety, a rebulis, el tir a mesebechakl er kid er a bek el sils, a diak a domdasu er tir. Sometimes you don't consciously think of them, but they're there 24/7, on call, ready to protect you. Me doureng a sulir er chelecha el sils, e dolatk er tir, e doluluuch el kirir, me lolemolem el mesisiich a bedengir, el osebechakl er kid, e de ngar er a budech er a beluu er a beluad er a beluu er a Belau. E sei kid a mlo family hour, e a di osomekngeltengat er kid el rokui me a kuk next. Love your family. Sulang.